Kendime markete geldim bir su alayım diye. Şöyle yola çıkıyorum. Arnavutluk Tiran'a gideceğiz Ohri'den. Burası zaten birbirine oldukça yakın ikisi sınır olarak. Önce bir suyu alalım. Bu neymiş? Zvarko. Güzel. Kuzey Makedonya'nın sularını seviyorum. Burada da alkol bölümünü gördüm. Videoya da buradan gireyim dedim. Çünkü alkol almayı da merak eden arkadaşlar oluyor biliyorum. Şöyle hemen popüler markalardan hatta gidelim. Şöyle bir yüzlük Jack Daniels almak isterseniz 1965 dinar vermeniz gerekiyormuş. Yine GB'de 1439. Son olarak da dostlar şöyle göstereyim hızlıca. Hani hepsini de teker teker göstermeyeyim. Smirnoff bir vodka almak isterseniz de 1 litresi 999'muş. Uygun. Alkol fiyatları Kuzey Makedonya'da uygun. Uçakla dönerken sanırım 5 litre hakkınız var. Ona siz bir daha check ederseniz hangi hava yoluysa ona göre alkol de götürebilirsiniz. Bizim pembe domatesler. Meşhur annemin pembe domatesi. Güzel gözüküyor. Büyük ihtimal bunlar lezzetlidir. Kilosu olduğunu tahmin ediyorum. 126 dinarmış dostlar. Öyleydi. Suyumu alayım. Yola doğru çıkalım. Ohrid otobüs istasyonuna gideceğiz. Ohri Kuzey Makedonya'da bulunuyor. Böyle küçük tatlı bir kasaba. Gerçekten çok güzel bir yer dostlar. Geçen videoda zaten bol bol yer verdik. Hem Üsküp'ten buraya nasıl gelinir hem de Ohri'de neler yapılır böyle kısaca size göstermeye çalıştım. Keyifli videolar oldu. Onlara da bakabilirsiniz. Bu videoda sizinle beraber buradan yola çıkacağız. Söylediğim gibi otobüs istasyonuna gidiyorum şimdi. Ben internet üzerinden satın aldım. Flixbus sitesinden aldım. Saat 2'de şu anda saat 1'e ya 1 ya 1 birazcık geçti. Cebimde birazcık dinar var. Önce bir taksi soracağım. Ne kadara götür? 300 dinar var cebimde. Kontrol ettim. Bir bakayım eğer 200'e falan götürürse. Teşekkür ederim abicim. Sağ ol. Yol da verdi sağ olsun bana. Taksi durağı da hemen böyle şehir merkezinin arkasında bulunuyor. Tiran'a gideceğiz. Arnavutluk. Bakalım sınırda bir problem yaşayacağız mı? Sırbistan sınırında çünkü değişik işler olmuştu. O videoyu izlediyseniz hatırlarsınız. Beni dostlar eğer izlemediyseniz de kısaca söyleyeyim. Sırp polisi tuttu, içeri aldı. Senin üzerinde uyuşturucu madde var. Sen uyuşturucu taşıyorsun. İşte Tayland'a gitmişsin, Kamboçya'ya gitmişsin, Malezya'ya gitmişsin. Kesin sende bir şeyler var diye. Tüm o uyuşturucu grubunu saydı. Üzerime aradı, çantalarımı boşalttı. Epey bir uğraştırdı beni. Ama tabii ki de öyle bir şey olmadığını ona da söyledim ilk seferinde. Öyle şeyler kullanmadığımı, hoşlanmadığımı, böyle bir şeyin mümkün olmadığını da ona anlattım ama yine de aradı, sonra da G'ye almıştı. O videoyu da izleyebilirsiniz. İlginç bir anıydı benim için de. Bunu yıllarca anlatacağım yani. Şimdi şuradan bir taksi bakalım. Okay. You take video. Yeah, take video. Oops. 300'e götürecekmiş. Cebimde tam 300 dinar var. Yürümeyeyim şimdi bu sıcakta. Hadi bakalım bindik. Buradan bir 5-10 dakika falan sürecek. 5 dakika falan sürecek. Oldukça yakın. Aslında pazarlıkla biraz daha inerdi bu arada. Ben sanki 200-250 diye okumuştum. Ama şimdi abiye de zaten cebimde dinar kalsa ne olur kalmasa ne olur noktasında biraz da abimizin de işi görülsün. Geçen videoda söylemiştim bizim konakladığımız yer. Hemen bu yerin arkasında çok güzel bir odaydı. Tavsiye ederim valla, temizdi de. Oranın sahibi abi de çok iyi bir abiydi. Hiç bizi darlamadı. Geldi gece parayı aldı. Hatta tam mı verdik biraz eksik mi? Ya no problem dedi. Problem yok dedi. Güzel yerleştik. Duşu falan da keyifliydi. Öyle. Bu araba da ilginç. Bayağı ön konsoluna baksanıza. Bayağı geniş bir araba. Bizde var mı bu? Renault mu? Renault. Renault'un Scenic modeli galiba da bizde daha ufak oluyordu o modeller. Türkiye. Ha, in İzmir. İzmir. Aha, you know İzmir? Yeah. Have you ever been Turkey? No. No. Maybe one day, right? No money. No money. Okay. Money. Taxi is not good job. Şimdi abimizle biraz sohbet ettik. Kendisi sağ olsun bana açıkladı durumu. Taksiye dedi buradan bindiğin için 300 söyledim, yani daha pahalı söyledim. Eğer dedi Türk çarşısının oradan bilseydin arka taraftan daha ucuz olacaktı. Çünkü benim dönmem gerekiyor dedi. Ki anlattığı hikaye de doğru. Halbuki şuradan binseydi, yeah, this one right? No. There. Okay. Roundabout and then left you have taxi there. Okay. 1 kilometre aslında ileri gidip oradan binseydim daha ucuza götürürmüş dostlar. Artık yapacak bir şey yok. Binmiş bulunduk. Diyoruz, taksilik çok kötü olduğundan bahsediyor ve sürekli kaçak bir şekilde Uber yapıldığından, polislerin dahi kaçak yollu taksicilik yaptığından bahsediyor. Türkiye'de de duyuyoruz gerçi korsan taksileri ama burada da aynı durum söz konusuymuş. İlginç, bilmiyordum bu kadar burada problemli olduğunu. İşte yürüme yolu da böyle. Yani otogara yürümek isterseniz bu yoldan yürümeniz gerekecek.
Ya yürüyerek aslında çok uzak değil, yürünür ama imkan varsa taksiyle de daha keyifli olur. Hemen ufak bir zaten istasyon var. Bu arada eğer Üsküp'ten buraya gelirseniz yine bu istasyonda ineceksiniz. Ama daha geride inerseniz şehrin merkezine daha yakın olursunuz. Buradan Üsküp'e gitmek isterseniz yine bu istasyona gelmeniz gerekiyor. Yani her türlü bu istasyona bir uğrayacaksınız. Öyle söyleyebilirim. Şimdi insanlar oradan bilet alıyor ama benimki zaten Flixbus'tı. Online bir şekilde aldım ben yine bileti. Bu arada Flixbus'la diğerleri arasında çok fiyat farkı yok. Yani neredeyse aynı fiyatlar. Şimdi dışarı çıkalım bir bakalım. Acaba benim otobüs mü? Öyleyse çantayı verirsem çok güzel olur. Hiç çantayla uğraşmak istemiyorum. Hadi bakalım şuradan çıkalım. Check-in yapmam gerekiyormuş. Normalde direkt bu bileti okutuyordum aslında ben Flixbus'a. Fakat buradaki sistem check-in yapmamı gerektiriyormuş dostlar. Şimdi bir check-in'imizi gerçekleştirelim. Bileti online bir şekilde almıştım. Ondan sonra buraya geldim. Böyle check-in yapmam gerekti. Normalde gerekmiyor ama burada gerekiyor dostlar. Ve 50 Makedon dinarı da sırtımdaki çanta için ödedim. Aslında korktuğum başıma geldi. Cebimde hiç nakit dinar yok. Hepsini taksiciye verdim. 10 ya da 15 falan kaldı. Buna da 50 vermem gerekiyordu. Allah'tan kredi kartı geçiyormuş. Bir problem yaşamadım. Sizin de aklınızda olsun eğer. Hani buraya gelirken böyle Tiran'a geçmek isterseniz yanınıza en azından bir 50 dinar bulundurun. Şimdi check-in saatini bekliyorum. Yani çocuk o tarafa daha geçme. Çok erken senin için dedi. 10 kala gel dedi. Zaten çok bir zamanda kalmadı 10 kalaya. Güzel. Şu ana kadar problemsiz bir şekilde geçtik. Sınır çok yakın. Ya sınırda da problem yaşamam diye umut ediyorum. Bundan sonrası kolay dostlar. Tiran otobüs terminalinden şehre nasıl gidilir? Bir de onu çözmemiz gerekiyor. Onu da çözeriz ama problem yok. Devam ediyoruz. Ufak bir otobüsle bineceğiz. Çok büyük değil yani dolmuş tarzı. Zaten söylediğim gibi çok yakındı. Boş da tabii başka yerlere belki uğrayacaktır. Güzel. Boş olmasını ekstra sevdim. Şöyle şimdi kendime uygun bir yer bulayım. Bakayım şurası geniş güzel. Şöyle geçtim. Güzel, gayet kolay bir şekilde. Check-in işlemini unutmazsanız gelince problem olmaz. Bir de yanınıza 50 dinar alın bagaj için. Şimdi buradan 2,5-3 saatlik bir yolculuk olacak. Ben zaten inince dostlar size pasaport durumlarında anlatırım. Bazen topluyorlarmış, bazen de tek tek sınırdan geçiyoruz. Şimdi beraber deneyimleyeceğiz bunu. Ülkeden, Arnavutluk'tan selamlar tekrardan. Gerçekten hayatımda geçtiğim en kolay sınır oldu. Dolmuş şoförü pasaportları topladı ve bize hiçbir şey sorulmadı dostlar. Yine de ben detay kısmını inince daha çok anlatırım. Şimdi böyle bir yerde mola verdik. Bir 5 dakikaymış mola. Buradan bir tuvalete de gireyim diye düşünüyordum ama tuvalet ne tarafta ona bakacağım. Buradaymış. Güzel. Problemsiz bir şekilde açtık yolu. Bizim aracın lastiklerine baksanıza. Kabağın da kabağı olmuş artık. En son Tayland'da görmüştüm bu kadar kabağını. Arka tarafa bakayım. Arkası hadi bir tık daha kurtarır vaziyette. Böyle dağ yollarının arasından bu arada bu mola yerine geldik. Makedonya'dan çıkar çıkmaz hemen böyle güzel dağ yolları karşıladı bizi. Burası da güzel böyle keyifli bir dinlenme tesisiymiş. Siz de araç kiralarsanız veya bunu kullanırsanız buraya geleceksiniz büyük ihtimalle. Oldukça keyifli bir yermiş. Bu arada sınırdan geçerken bir problem oldu. Bayağı bir bekledik uzun süre. Bilgisayarlar dostlar arızalanmış maalesef. Birazcık onun için bekledik. Yoksa diğer işler çok hızlı bir şekilde halloldu. Valla bu kadar rahat olmasını beklemiyordum. En azından diyordum bir ineriz yine pasaportu gösteririz falan. Galiba damga da basmamışlar. Genelde Balkan ülkelerinde böyle karadan geçerken fazla damga basmıyorlar. Hani ben başkalarına da sordum. Onlar da aynı şeyi söyledi. Yine basmadıklarını söylediler. Sisteme okutuyorlar sadece. Bu da Erseke'ye gidiyormuş. Erseke neresi acaba? Güzel. Yolculuk devam ediyor tüm hızıyla. Tiran'dayım, indim. Yine otobüs istasyonundayım, terminalindeyim. Bu da dostlar şehir dışına kurulmuş. Ben anlamıyorum bu ülkelerin, şehirlerinin böyle terminalleri dışarı almalarına. Gerçekten bir anlam veremiyorum. Buradan herhalde bir 10 kilometre falan gitmem gerekecek. 2 numaralı otobüs var hemen karşımda şu anda. Siz de geldiğinizde zaten görürsünüz bunu. Galiba 5 lekti. 5 Arnavut parası yani. Bununla beraber merkeze kolay bir şekilde gidebiliyorsunuz. Şimdi herhalde birazdan şoför gelir. Ben de yavaştan otobüsün içine doğru geçeyim. Center. Yeah, Okay, thank you. Şu elimde tuttuğum para da 100 lek. 100 lek şu anda 38 lira gibi bir şey yapıyor. Bu otobüsün 50 lek olduğunu duymuştum. Hadi 50 olmasın, 100 olsun diyelim. Yine de beni götüreceğini düşünüyorum. Ücret de bindikten hemen sonra görevli geliyormuş. Sizden parayı temin ediyormuş. Zaten girişte herhangi bir şekilde para falan vermedik.
Öyle bakalım. Yüzdek'le beraber merkeze gideceğiz. Biraz da şans eseri hostelime 1 dakika yürüme mesafesi kala son durakmış. Yalnız ilk hissiyat olarak herhalde biraz da iş saatinde geldiğim için böyle kaotik bir ortam karşıladı beni. Şimdi bakalım hostele doğru gitmeye başladım. İlk defa Arnavutluk Tiran'a geliyorum ben de. Yani şu an sizinle beraber aslında. İlk defa şehrin merkezini biraz da olsa böyle gezmiş olacağım. Zaten öteki videoda şehrin altını üstünü getiririz beraber. Valla ilk hissiyat olarak dostlar güzel bir yer gibi gözüküyor. Bana çok Türkiye'yi anımsattı. Çok Türkiye şu anda. Sanki böyle Karşıyaka'da bir iş çıkışında evime doğru yürüyorum. Öyle söyleyeyim size. O kadar benziyor yani. Şöyle hemen ilk fiyatlara da bakalım. Burger 550, cheeseburger 650 lekmiş. Güzel, fena değil. Zaten dostlar söylediğim gibi hesaplaması çok kolay. Ondan bahsettim mi size? 100 lek 1 euro. Gayet basit. Burada hesaplarda hiç kafaların karışacağını düşünmüyorum açıkçası. Yüzer hesaplayacağız her şeyi. Şimdi şöyle bir meydana geldik. Ben bir hosteli bir daha check edeyim. Neredeymiş? Zaten merkezi bir yerden tuttum. O yüzden büyük ihtimalle burası da böyle merkezlerden. Bayağı kalabalık etraf. Kuzey Makedonya'dan sonra burası bana bayağı kalabalık geldi. Daha böyle bir karışık keşmekeş var şu an ortada. Ama sevimli dostlar, güzel duruyor. Biraz fazla şehir. Tek problem benim için şu anda o. Pasaport noktasında da söylediğim gibi herhangi bir damga da yok. Tekrardan baktım pasaporta. Herhangi bir problem de olmadı. Gayet kolay bir şekilde şoför pasaportları topladı. Sadece sistemde bir problem varmış. Onun için bekledik. O problem giderildikten sonra çok hızlı bir şekilde, zaten 8-9 kişiydik. Hepimiz hemen geçtik dostlar sınırı. Hiçbir problem olmadı. Buraya gönül rahatlığıyla Üsküp'ten gelebilirsiniz. Üsküp'ten de gelmek için sanırım yine Ohri ve yine bu kapı. Eğer başka bir kapı yoksa. Ohri'deyseniz de direkt o kapıdan geleceksiniz zaten. Yine problem yaşamazsınız. Şimdi benim hostel nerede? Bana çocuk video falan yolladı da. Bir bakayım videoya. Yanlış girdik. Bir dakika bakalım. Yanlış girdik. Bir sokak erken girdik. Geri dönelim. Google haritalar da bazen yönünü kaybediyor. Emir'de de aynı problem olmuş. O bana dedi ki benim de telefon düştü. Ben o yüzden olduğunu düşünüyorum dedi. Bana da mantıklı geldi. Herhalde dedim telefon düştü. Sonra aklıma geldi. Şimdi de aynı şeyi yaşadım. Bende de oluyor aynı şey. Sürekli böyle yönünü kaybediyor. Ne taraftan gireceğini şaşırıyor. O yüzden şimdi iPhone'un kendi haritalarından buldum. Sağ taraftan bakalım. Dönünce çok yakınız. Bir dakika. Siz nasıl buldunuz şehri ilk hissiyat olarak? Ne düşünüyorsunuz? Hostele atalım hemen çantayı. Zaten hiçbir işim yok hostelde. Sabah da söylediğim gibi duşumu almıştım. Keyifli dostlar. Çıkarız dışarıya. Hemen şöyle bir şehri keşfederiz. Bir şeyler de yemem lazım. Bayağı bir acıktım. Artık buralarda bilmiyorum ne yenir ne edilir ama birazcık doğaçlama bir şekilde hemen hızlıca deneriz bir şeyler. İlk yemeğimizi de Arnavutluk'ta böylece tatmış oluruz. Şehir ve ülkeyle alakalı diğer bilgilere de benim bugün birazcık böyle şehri keşfetmem lazım. Hem biraz şehri keşfederim. Ondan sonra da hem Arnavutluk hem de Tiran üzerine zaten sohbet ederiz. Burası gösteriyor. Ben şu çocuğun bir videosuna bakayım. Çağları attım. Hemen kendimi de şimdi dışarı atıyorum. Kaldığım hosteli de size göstereyim. Belki gelirseniz bu taraflara. Gerçi önünde bir ibare yok. Dostlar sorarsanız ben size yorumlarda söylerim. Güzel bir hostel, temiz bir hostel. Çalışanlar da iyiydi. Parayı da nakit bir şekilde verdim direkt lek olarak. Herhangi bir problem yok. Şimdi kaldığım yer şöyle gözüküyor. Biraz burası böyle ıssız gelebilir size ama şimdi bakın hemen. Şu ara caddeden geçtik mi çok güzel böyle direkt merkezdeyiz. Hatta ben yakındaki gitmek istediğim konumlara da baktım. Burası her yere oldukça yakın. Direkt bakın böyle güzel bir tren gecesine çıktık. Vay be. Bayağıdır böyle şehir bir yerde olmamıştım. Burası tam o böyle şehrin karşılığı. Hostelde çalışan arkadaştan, kendisi de kibar, çok iyi niyetli biri. Dedim ki ben böyle geleneksel bir şeyler denemek istiyorum. Burada en güzel nerede yiyebilirim? Kendisi bana bir tane restoran önerdi. Şimdi buraya da oldukça hatta yakın bir restoran. Şimdi oraya doğru gideceğim. Böyle geleneksel bakalım ne bulabiliriz. Güzel bir şeyler yemek istiyorum. İnternetten de baktım yorumlarına. Gayet güzelmiş dostlar. Valla kurt gibi de açım. Şöyle bir de güzel bir şey çıkarsa bugün tadından yenmez. Ben şimdi arkadaşın önerdiği yere geldim.
Era Restoran diye geçiyor burası. İçerisi de oldukça kalabalık dostlar. Fiyatlara da şöyle hızlıca bir göz gezdirdim. Çok pahalı değil aslında. Burada 100 üzerinden hep gidiyoruz. Söylediğim gibi 101 euro. Ben de şu anda bir tane ciğer söyledim. Buranın çünkü zaten Arnavut ciğeri meşhurdur biliyorsunuz. Ben de buranın en ünlü, en tavsiye edilen restoranında şimdi bir tane kendime ciğer söyledim. Gerçekten çok merak ediyorum. Çok açım. Bakalım nasıl gelecek. Size de böyle yavaş yavaş gösteririm. Yerken de yorumlarımı mutlaka katarım. Umarım beğenirim. Size böyle güzel bir yerde tavsiye etmiş olurum. Kendim de böyle güzel bir şey yemiş olurum. Benim yemeğim geldi. Çok güzel gözüküyor gerçekten ve dostlar şimdi size şöyle hem yemeği göstereceğim hem de buranın arkasını göstereceğim. Dedikleri gibi yorumlarda öyle diyorlardı zaten. İnanılmaz bir sıra oluştu burada. Önce bir yemeği göstereyim ama ondan sonra sırayı zaten gösteririm. Evet, ciğer şu şekilde geliyor. Şöyle iyice yakınlaşayım sizin için. Üzerinde şurada peynir olduğunu tahmin ediyorum. Soğanı var, domatesi var. Biberi yine burada var. Gayet güzel gözüküyor. Ve şöyle restoranı da size göstereyim tekrardan. Era diye bir restoran. Kapının önündeki kuyruğu görüyorsunuz. Bu insanlar şu anda burada yemek yemek için sıraya girmiş vaziyette. Arkadaş beni uyardı. Çok sıcak, dikkat et dedi. Tamam dedim ama ufak ufak başlayabiliriz artık. Yanına bir de ekmek söyledim dostlar. Ekmekleri de şöyle size göstereyim hemen. Şöyle gözüküyor. Fiyat bilgisini de zaten buradan kalktıktan sonra vereceğim size. İzninizle başlıyorum artık ciğere. Bakalım dedikleri kadar var mı? Çok merak ediyorum. Nasıl bir ciğer yiyeceğiz? Dostlar, gerçekten çok lezzetliymiş ciğeri. Şöyle yakından size bir daha göstereyim. Yumuşacık bir ciğer yiyorsunuz öncelikle. Buraya gelince ben şu anda sizin için de yiyorum. Onun yanında baharatlarının ve tabii o soğanın, domatesin tadı da tüm ciğere geçmiş. Bu da ekstra bir lezzet vermiş. Ve çok iyi. Bir de şu peynirli kısmından almak istiyorum. Acaba peynir nasıl bir lezzet verecek? Peynirle beraber de enfes oldu gerçekten. Valla dostlar burayı gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Mutlaka geldiğinizde Arnavutluğa burada bir gelin, ciğer yiyebilirsiniz. Bir sürü farklı seçenek de var bu arada. Sadece ciğerle kısıtlı değil. Farklı bir şeyler de deneyebilirsiniz. Ama ciğer benden çok geçer not aldı ki ben normalde pek ciğer sevmem açıkçası. Biraz mesafeliyim ciğere karşı. Ama buranın ciğeri benim bütün önyargılarımı yıktı. Dostlar ben bunun tadını çıkartayım afiyetle. Ondan sonra görüşelim. Şöyle son bir tane daha sizin için şöyle iyice göstereyim bir de yakından. Pişmesi falan da çok iyi gözüküyor çünkü. Ve diğer bir yerde görüşelim. Burada haberlerde sürekli eylemleri gösteriyorlar bu arada. İnsanlar da oturmuş şöyle baya izliyor. Bu civarda bir eylem olduğunu tahmin ediyorum. Ben de böyle bir gruplar gördüm çünkü. Ona da bir internetten bakarım. Bir sonraki videoda mutlaka değiniriz o konuya. Gelelim bizim meşhur ciğere. Dostlar gerçekten gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim. Eğer böyle hele ciğer seviyorsanız sizi çıldırtabilecek bir lezzetteydi. Ben o kadar ciğere yüksek değilim söylediğim gibi ama gerçekten çok lezzetliydi. Ben soğan falan da pek sevmiyorum. Beni rahatsız ediyor. Onları dahi yedim. Bütün o güvecin tadı da geçince ciğere ekstra lezzetli olmuş. Ciğerin ücreti 770 leki. Onun da Türk lirası karşılığı 290 lira. Böyle bir ciğere 290 lira gerçekten bedava. Yani ben çok memnun kaldım. Fiyat performans olarak da çok iyi. Öyle çok lüks bir restoran değil ama gayet garsonlar da çok tatlı ve kibardı. Sırbistan'da hatırlıyor musunuz? Size anlatmıştım. Bir tane garson tip vermedim diye bir dünya laf etmişti böyle yanımda para olmamasına rağmen. Burada da aslında aynı problemi yaşadım ve gönlümden gerçekten tip bırakmak geldi bu sefer. Ama en büyük param 1000'di. 1000 de gerçekten yüksek bir meblağ. Yani bir ciğer parası yapıyor. O benim yarınki aslında gezeceğim, ayırdığım bütçe. O yüzden veremedim. Ona rağmen o kadar kibarlardı ki garsonlar işte. Hani beğendiniz mi, nasıl? Birazcık Türkçe de biliyor. Ben de zaten direkt gelince Türkçe söyledim. Ben hem Türkiye'den geliyorum hani biz de ciğer yemeye geldim. O da hemen sağ olsun getirdi. Garsonlar da çok kibardı. Çok güzel bir restoran. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Önünde kuyruk oluyor fakat ona dikkat edin dostlar. Hemen böyle kuyruk yokken oturmanızı tavsiye ederim. Bayağı bir bekliyorlardı. Hala beklemeye devam ediyordu insanlar. Şimdi şöyle bir Tiran gecelerine de bakalım. Valla bütün yol yorgunluğumu aldı. Bir de üzerine şöyle güzel bir kahve içecek bir yer bulsam tadından yenmez. Buraları nereye benzettim? Hemen size söyleyeyim. Yani çok aşırı benziyor. Alsancak Gül Sokağı'nın o tarafları.
Direkt zihnimde orası şu anda canlandı. Böyle ağaçlar altında. Bir sürü restoran, kafe, bar var. Gayet keyifli. İnsanlar da, hava da güzel. Hava da fena değil. İnsanlar da dışarı çıkmış. Keyifliymiş ya Tiran. Tiran'a gelir gelmez vallahi kanım kaynadı. Isındım yani. Önce biraz dedim acaba çok büyük şehir gibi mi? Ben çünkü daha ufak yerleri gezmeyi seviyorum. Hatta böyle bayağı ufak olsun benim için. Ben böyle o yerleri gezeyim, aklıma ilk gelenlerden. Mesela Tayland'ın kuzeyinde gittiğim Pai kasabası. Yine Azerbaycan'da gittiğim Şeki. Çok hoşuma gitmişti böyle küçük yerler. Ama burası da hissiyat olarak kesinlikle öyle. İnsanı rahatsız eden bir kalabalığı ya da işte yüksek binaları yok. Böyle gayet tatlı, sevimli kafelerin olduğu bir kısımdayız. Yavaş yavaş bu videonun da sonuna gelelim. Ben de artık hostele geçeyim, birazcık dinleneyim. Bu video sizinle beraber Ohri'den başlayan bir maceraya atıldık. Ohri, ondan sonra Tiran'da indik. Oradan da bir otobüs yolculuğuyla Tiran merkeze ulaştık. Ciğerimizi de yedik dostlar. Onu da göstermiş oldum. Güzel oldu böyle gece gece. Videonun sonunda umarım gece izlemiyorsunuzdur. Çünkü sizi acıktıracaktır diye tahmin ediyorum. Umarım dostlar videodan keyif almışsınızdır. Ben çekerken keyif aldım. Yolculuktan da keyif aldım. Arnavutluğa başladık. Biraz buraları gezeriz. Ondan sonra da yeni ülkeye doğru yavaştan yola çıkarız. Ama daha Arnavutluk'tayım. Buranın da böyle gitmek istediğim, size göstermek istediğim yerleri var. Burada da güzel bir böyle dere akıyormuş. Güzel de kokuyor. Kötü kokmuyor. Yani dedim kötü mü kokuyor diye. Yok, problem yok. Dostlar, o zaman videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda biraz daha böyle Tiran'ın derinlerine ineriz diye tahmin ediyorum. İyi geceler. Hoşça kalın.